sokna channa man·gen ia stove-chi. Light teng·ode iani wa·alko nikja, indiba andalode na·simang name clear ong·e ia wa·alko ching·gipako nikna man·enga. Da·o light teng·atna, na·simang nika komingnaba dongakon ia wa·alko, indiba nikari nika, niksrangjaode ong·ja, indiba komibataro, maina cooking oil-chi songgipa ong·animin. Alamala chanon ding·ade ding·angane. Dakeming, da·o iako off ka·naba namen nalchua. Iako inon man·chapba stove-kon kaliko nondake donatebo. Off ong·aijok. Aro a·pilbo, aro ia chibapsan donatebo. Iakoba inon man·chapani off ka·anikoba. Ia stove-chi maidake an·ching mi bijakko songna man·a, gimikko na·simangna skiataha, da·o ia stove-ko an·ching maidake banoniko man·gen. Na·simangna ia stove-ni namgnikoba janapangahamo, wa·alkurang dongja aro jechi ra·bitnaba man·a, jemangan nok bara dongengachim uamangba stove brena, ba gas brena nangjaha, ia oil-ko breemina ia stove-ko jakkalna man·gen, nok bara poraigiparang gimikan jeoba na·simang donemina table ge·sa ra·bo, aro iakode an·ching jeoba donna man·a, iako liquid-ko ino chipatemina uan song·e cha·na man·aijokmo. Namen nalchua aro poraigiparangna namen gamchata. Noko jakkalgiparangba na·simang iako gas-na kengiparangba ra·bo, gas-ba nangjanida kali oil mangmangsan nangaiamo. Da·o iako banoniko man·gen. Ia screen-o number donga, na·simang ia screen-o number mesokgipana call ka·atbo. Jeonaba na·simang ia bostuko deliver ka·e on·gen, Baghmarachiba ong·ja, Rongarachiba ong·ja, maina Mahendraganjchiba ong·ja, maina Assam-ba ong·ja, maina Sikkim, jenibamo na·simang iako order ka·atna man·gen. Da·o ia number-obana call ka·atbo, price, na·simang wholesale saobarang iako business ka·na skenchim ong·ode, number on·gipao golpobo, price-de individual aro wholesale dingtang dingtangna, uni gimin na·simang bisongna call ka·ate una nambate sing·emina saneming iako brebo. Ian Garo Hills-o skanggipa stove, ian oil cooking stove ong·amo. Minggipin jemangan ia stove-ko ra·emina business ba wholesale rate-rango ra·emina business ka·na skengachim na·simang salantian 10,000, 12,000-rang income man·gen aro uamang jerangan ia bostuko tariengachim na·simangni nokona ia bostuko deliver ka·e on·genmo. Individual aro ge·prak ge·prak ra·ode na·simang haida koros on·tisa bang·kalnaba donga. Bang·kala means affordable ong·aia, napile dam rakade ong·jaia. Indiba jemangan business ka·na skengamo iako bang·e unit-rango breemina business ka·na skenga uamangna dingtang rate-ba dongtaiana aro na·simang individual ra·ode dingtang rate donganamo. Ia stove-ni namgniko nikemina anga an·tangba bree rikaha ia ge·sa stove-ko. Da·o na·simang chanchinaba donga, ia cooking oil-kora banoniko man·gen. Aro ia cooking oil-nira bada dam. Ia cooking oil-ni damde ia dibasa kg 1 dongana ino, aro iano iani damara 186-san nam. An·ching 186 name man·chang komibea, an·ching LPG gas-rangko ra·ode, iaming tosu sa·atke nigenchim ong·oba ua gas-an bilongen rakbatkuenga dam, aro ian budget save ong·e na·simangna. Da·o iani dam 186, saobarang business ka·e ra·siakana gita, na·simang bang·e ra·genchim ong·ode, iani damba komikugen namo. Ia te·sa botol antignirangna choligen, aro je agent ba je mandeoniko na·simang ra·achim ia stove-ko, ia cooking oil stove-ko, ua mandeoniko na·simang iakoba brena gita man·gen. Iasan screen on·gipa number-ona call ka·atbo, business-naba ong·chong, na·simang noko jakkalnaba ong·chong, iako jakkalna nibo namen safety ong·gipa oil cooking stove. Gas-rangko jakkalgija mi bijak song·ani stove donga baksana ia company-o dingtang dingtang machine-rangba donga. Uamangoni skanggipa ian a·kol cho·ani machine ong·a. Gue, rubber, lechu, te·gachi uanakgipa ge·a gamanirangko jakkalnaba a·kol cho·na nanggenchim ong·ode ia machine-ara mandena bilna bate batani gimin minit-sani gisepo na·simang 60 ba 70 a·kolrangko cho·e an·tangtangni ge·a gamanirangko bariatna gita man·gen. Minggipin machine ian mi ratani, bari o·ani ba ge·a gamanirango jakkalna gita man·gipa machine ong·a. Ia machine-ko an·ching bang·batan buring on·a jakkalna gita man·gen, mi on·a, mi ratna gita jakkalna gita man·gen ba ge·a gamanirango na·simang ia video-ba nikna gita man·enga. Maike ia machine-ko jakkale a·arangko gamnaba man·engachim. Minggipin machine ian gue akani machine, an·ching Garo Hills-ode gue pang namen bang·bea aro gueko akna gita bilongen neng·nika. Indiba ia machine-ko jakkalgenchim ong·ode gueko nengrae gue pangoniko a·ona ra·onbana gita man·gen aro til·pripraaniba dongjani an·ching ia machine-o ba video-ba nikna gita man·enga. Minggipin machine ian ita tariani machine ong·a. Ia machine-chi an·ching mande jakna baten name man·chan an·ching ia machine-ko jakkale itarangko tarina gita man·gen. Je manderangan itarangko tarie business ka·engachim na·simangna ia namgipa machine ong·a. Ian machine dakgipa dam rakgipa ong·ja, na·simang damrangko ma·sina sikengchimode on·sogipa screen-o mesokenggipa number-ona call ka·eming janapatba sing·atna gita man·gen. Minggipin ian dake nitobee ramao angna gita block-rangko tarina gita ba tariemna business ka·na gita ia company-o ge·sa machine-ko ra·baa. Na·simang kom damo ba dam kome ra·emna ia machine-ko ra·e na·simang an·tangtangni ramarango on·gipa block-rangko tarie business ka·na gita man·gen. Aro ia machine-koba ia company-on man·gen. Minggipin ia company-o bor atani machine, water pump, solar light, solar inverter, an·ching current dongjamitingon, bijoli dongjamitingon ia solar inverter-rangko, solar light-rangko jakkalna gita man·gen. Ia light-rangkoba, ia inverter-koba ia company-on man·gen aro grid juice-rang tariemna an·ching business ka·na ia machine-rangba ia company-o donga. Minggipin a·pal gamani mesu samjakrang ge·na gita, a·pal gamna gita kubotaba donga aro iano pura jetani holdirangko jetanirangba donga aro dingtang dingtang an·ching spices-rangko, moslarangko tarina gitaba ia machine-ko jakkalemna an·ching man·gen. Uni gimin je bosturangko na·sima nangengachim kom damo ia company-onikoba man·gen aro na·simangni noktangonan ia bosturangkoba ia company deliver ka·e on·gen. Je manderangan business ka·na sikengachim na·simangna kosako janapataha, dingtang dingtang machine-rangko jekai ita tariani, ramarango block on·gipa block-rangko tariani aro dingtang dingtang na·simang business-rangko jakkalna gita man·gen. Indake ong·eon ia machine-rangko ra·na na·simang bang·e tangka paisarangko koros ka·na gita nangjawa aro dal·dalgipa biaprangko ra·na gita nangjawa. Na·simang ia machine-rangko noktangona order ka·atna gita man·gen ia company-oniko. Na·simangni noktangona ia company-ni manderang machine-rangko sokate on·gen aro maidake chalaia gimikkon chem chem skie on·gen. Kosako janapatgipa machine-rangko na·simang brena sikengchim ong·ode screen-o number-ko on·atenga. Na·simang ua number-ona call ka·ate uamangoniko na·simang namnikgipa machine-rangkoba bree jakkalna gita man·gen.